Habe die Ehre und schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft. Und wir machen mal da weiter, wo wir aufgehört haben. Wir haben ja da vorn das Terraforming soweit abgeschlossen. Und jetzt haben wir vorher gerade auf der Karte noch mal so ein bisschen angeschaut. Das ist ein bisschen verloren, oder? Kann das sein, dass da so ein bisschen viel noch ist? Schaut irgendwie nicht so Ding aus, wenn das so ist. Das geht eh weg. Was das da ist, ist dann auch. Ja, die müssen wir jetzt auch nicht mal da abbauen, die Bäume. Ja, die bleiben da eh nicht. Die hab ich nur für ein bisschen Holz gepflanzt gehabt, glaub ich. So, die können wir auch weg da. Genau, genau. Und hier nicht dabei, gell? Mal gucken. Nee, mal gucken. Blöcke mehr dabei. Oh, da muss man sowieso lernen. Dann machen wir uns schnell zwei Treppen, zwei Steinziegeltreppen. Und dann tun wir da einfach das anders abschließen. So, dann macht man da das einfach um einiges steiler da überall, dass man da halt so gar nicht aufkommen hat. Das ist der Plan an sich. Das wird ja irgendwie in irgendeiner Weise von, so und so. Genau. So, dann bauen wir da mal die Erden ab. So. Dann sieht man da wieder besser runter und so. Dann hat man da wieder nicht mehr so viel, was man im Weg hat. Da macht man so ein bisschen, was mir jetzt vorher gerade so aufgefallen ist, da macht man das so ein bisschen anders. Macht man jetzt nicht komplett so zu. Und lässt man jetzt auch nicht komplett offen. So. Einfach eigentlich flacher sein, ne? Nein. Möcht ja irgendwie da noch Mauer machen. Ich brauch ja noch Platz dafür. Irgendwo. So. ausschloffe oder irgendwas anderes mache. Ich steh in der Früh auf, ja. Das is aa so widder sowas. Würd ich da jetzt do Okay, okay, is noch aufgeladen. Gut. Die hemmer jetzt emol do den Rucksack her, die hemmer die her. Nee. Das is immer sowas, was mich e bissel stört. So, is immer kurz davor, kannst du net hielegen. Weil kann der schon 2 Sekunden früher sein, ne? Und dann kannst du einfach mal hielegen, weil er 2 Sekunden später is oder so. Aber Hauptsache es geht, gell? Hauptsache es geht jetzt. So. Dann. Erstmal e bissel do abbauen. Dann kenne mer weiter do. So. Muss mer auf alle Fälle aufpassen, dass mer d'Schaufel net kaputt machen. Dass das noch im Ganzen dabei is. Ja. Es is einiges an Arbeit da, aber es is, glaub ich, wert. Da den Berg so zum Terraformen, das is wirklich wert. Ja, wenn's eich so weit gefällt und ihr nix mehr verpassen möchtet, lasst gern mal e Abo da. War's heit e bissel entspannt, aber is ja aa Samstag. Also wirklich. Ich möcht net am Samstag schon Mords Action die ganze Zeit. Ja, helft mir, kostet eich nix. Und ihr kriegt's mit, wenn neie Videos draußen sind. Oh. Genau. Genau, genau. Lustig, auf einmal haben wir wieder um einiges mehr Erde. Noch mal e bissel was abgebaut. So gefühlt 20 Stacks Erde dabei. Und Steen natürlich haben wir jetzt auch zum Saufen dann dabei. Jetzt haben wir schön voll, dass nix mehr reinpasst im Inventar. Das is ganz toll. Ganz toll is das, ja, genau. Nee, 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 nee. Okay. Überleg grad, solle mer do vielleicht so mache? Widder mol viererbuddeln mit der Spitzhacke. Das war unbeabsichtigt. Ich find das echt schad, weil die manche so grisselig san. Dann do. Genau. Genau, genau, genau. Ah, das is echt praktisch manchmal so. E bissel dahinbauen, das is echt entspannender für mich grad. Hätt ich net gedacht. Wenn mer jetzt schon so viel Sachen abbaut. Manchmal denk ich mir so, schon wieder irgendwie was abbauen. Aber heit is richtig, richtig passend für mich. Einfach hersitzen. Net so viel denke, was mer jetzt genau wie bauen muss. Auch wenn mir das bei andere Spiele dann schon wieder sehr taugt, wenn du so einedenke musst bis zum Gehtnimmer und dann alles zermürbst und denkst, bist extrem kaputt, denkst einfach. Das is dann schon wieder ganz schön, aber das is dann für andere Spiele wichtig, net für Minecraft. Ja. Okay, okay. Okay, okay. Drei, zwei. Zwei, eins. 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 Okay, wenn mer dann mit uns wieder gehen. Gehen mer doch so her. So, das passt dann soweit. Ja, der Berg, der wird ja noch halber abgetragen da, dem her kann mer jetzt net so beurteilen, wie's auf der Karte ausschaut. Beim anderen baust du erst auf, da siehst du's direkt, und wenn's baust, is immer schwierig. Du musst das schon so e bissel selber sehen, wie du das haben möchtest und wie's sein soll. Und ich weiß ja, wie ich's haben möcht, also. Okay. So, ja. Gut. Wie schaut's da jetzt aus? Schaut's noch richtig aus? Ah, sehr viel Sachen, ne? Könnt mer das da mal austauschen? Und das da gehört weg. Also ich hab aa schun e paar Mal drüber nachgedacht, ob wenn ich do so Schnelldurchlauf mach, oder so en Zeitraffer, aber ich denk mir dann immer so, das fühlt sich für mich net richtig an. Weil, weiß net, das is halt dann, ich spiel zwar, aber das is so verlorene Zeit, mehr oder weniger. Weil man denkt, dann kann ich doch aa gleich normal aufnehmen. Und eins für en Zeitraffer, wenn ich jetzt so 2 Stunden Zeitraffer mach zum Abbauen, dann bau ich do ab und bau ab und bau ab. Aber hab an sich nichts fürs Video geschafft. Und oftmals is es echt so entspannend, wenn man einfach zuschaut, wie jemand Sachen abbaut auf Minecraft. Ich versteh, dass viele Menschen langweilig finden, aber es gibt immer Menschen, die wo das Langweilige aa wieder interessant finden und einfach Sachen aa bloß anschauen, weil man so en stressigen Tag hat oder halt, weil's scheiße is oder was weiß ich. Es gibt immer die andere Seite von der Medaille und ja, wenn das jemandem taugt, dann darf er sich gern anschauen. Aber wenn's jemandem net taugt, kann er sich anschauen, das is seine Entscheidung. So, Ecken. So. Muss ich mal e bissel Anpassung machen. Okay. Okidoki. Ich hoff, ihr seht's nur. Was natürlich e bissel blöd is da. Das is wirklich net. Das können wir lassen. Das. Okay. Jetzt müssen wir erstmal uns bändigen. Dass man wieder was sieht. Also ehrlich, erstens hört's Regen auf und zweitens haben wir wieder Licht. Selbst für mich ganz schwierig, da die ganze Zeit in die Dunkelheit zu schauen. Schaufel müssen wir jetzt dann einmal herrichten. So. Jetzt da oben. Das ist voll interessant. Aber das ist echt schlimm, weil man da so viel Ding herkommt. Aufpassen auf Schaufel. So. Aha. Okay. Bauen wir da noch ab. Immer ein Auge auf die Schaufel. Es geht dann auf einmal schnell, dass man es nimmer mitkriegt, dann ist es auf einmal kaputt und dann ist es weg. Okay. Okay. Jetzt haben wir keinen Platz mehr. Ne? Können wir die ganzen Bläme da raus. Können wir dann die Erde aufnehmen. Schauen wir uns nochmal das Ganze da an. Es wird schon sehr steil da, gell? Aber es gehört sich genau so, wie das. Man kann zwar da noch aufe, aber wenn dann da mal eine Mauer läuft, kannst du gar nichts mehr. Und du hast halt einfach auch da einen steilen Abhang, was du brauchst. Und dann werden wir wahrscheinlich den See, wo wir da haben, noch höher machen. Dass der einfach, oder größer machen, nicht höher, sondern größer. Dass der mehr Fläche hat und dann schaut das auch wieder noch besser aus. Was müssen wir uns schnell unser Trappen, ich weiß nicht, was heute los ist. Müssen wir unsere Schaufel herrichten jetzt. Schaufel, Paufel. Moment. Farm. In die XP-Farm. Oh, wow. So fui. Das is net so fui. Aber warum hast du fast kaa XP drin? Das is mei Frage eher. Ah, weil, ich weiß warum. Ich hab ja Kohle reingemacht. Deswegen is das die Kohle. Wo is da Holz drin? Hä? Ah, halt aus, das is irgendwo net geloden gewesen, deswegen. Ich hab's ja nimmer. Doch, hab ich. Hä? Versteh's nur weniger. Oh, da war aa noch Erd gewesen. Das hab ich natürlich nicht bedacht. Das hab ich natürlich nicht bedacht. Schauen wir, ob da mehr is, weil da is natürlich immer gleich alles weg dann. Oh. Ja, da is natürlich mehr drin, gell? Da is natürlich mehr drin und dann geht's gleich wieder nach unten. Aber ich sag jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Schaut euch das an. Bald haben wir Eikesseln. Also, bis morgen. Schön, dass du da warst. Hab'i Ehre.